Pamiarsa, ring puncak HUT kaping 67 Pemprov Bali, Gubernur Bali Wayan Koster nyukserahang penghargaan Wijaya Kusuma Nugraha majeng angga seniman, budayawan miwah ilmuwan. Silih tunggilnyane Sang Palatra I Nyoman Durpa S.Sn, seniman sepisanan pendiri Bondres Dwi Mekar, Buleleng. Penghargaan katerima olih kulawarga Nyoman Durpa, kaangganin okan tunggal dane Gede Pande Olit. Ingkel-ingkel ngaksiang lawakan Bondres Dwi Mekar antuk aksen Buleleng, inucap wantah pinaka pahan ring panglimbakan seni Sang Palatra I Nyoman Durpa. I Nyoman Durpa embas ring Desa Satra, Kintamani, raris pindah ka Buleleng antuk ngranjing pendidikan ring SMA Negeri 2 Singaraja. Dane namatang studi ring SPGN Denpasar, tur kuliah ring ASTI Denpasar utawi ISI Bali, jurusan karawitan. Salami maurip, Nyoman Durpa naenin dados guru ring SPGN Denpasar, SGO Singaraja, saha SMP Bakti Yasa Denpasar. Sang Palatra naenin ngetop ritatkala dados pamucuk Bondres Dwi Mekar, tur kalokta sida ngasilang karya karawitan, tari baris makari-kari, tari gerumbungan miwah kekelik. Dan beliau sangat konsisten dalam mengembangkan dan melestarikan seni budaya, baik itu tari maupun karawitan. Terus apa nilai-nilai yang ditransfer kepada Ananda sekarang? Ya, nilai-nilai pastinya giat untuk gali lestari kembang, penggalian, pelestarian, dan pengembangan budaya yang dilakukan sampai saat ini. Sekarang diwariskan kepada anak-anak? Oke. Ya. Apa target Anda apa sebagai seorang anak? Ya, agar kesenian di Bali ini khususnya, selain sudah mendunia, Ibu Tu Eka Wardiana. Kita tentunya di Kabupaten Buleleng bisa berkembang dan tidak dipandang sebelah mata lagi di bidang seni dan budaya. Okan Sang Palatra Nyoman Durpa, Gede Pande Olit ngawewehin, penghargaan sane katrima majeng bapakipun becik pisan ring sajeroning nincapang kreativitas yowanane miwah seniman Buleleng. Rauh mangkin, Gede Pande Alit sampun becik nglaksanayang regenerasi Bondres Dwi Mekar, nglintangin ngrereh seniman lawak Buleleng sane kaguyub ring Dwi Mekar. Krama taler nyanggra becik ring kawentenan Dwi Mekar Junior puniki. Sampai saat ini respon masyarakat sangat baik dan positif karena kita tetap melestarikan apa yang beliau ciptakan. Bondres Dwi Mekar masih diterima di masyarakat saat ini dan ada di fanspage FB Bondres Dwi Mekar Buleleng. Apakah anak muda terlibat di sana, Pak? Semuanya anak muda. Semua anak muda. Sapunika taler, Kepala Dinas Kebudayaan Bali, Profesor Gede Arya Sugiarta maosang, penghargaan seni Wijaya Kusuma puniki pinaka cihna penghormatan sepisanan penghargaan pemerintah daerah majeng angga seniman, budayawan, miwah ilmuwan marupa wantuan motivasi majeng angga sane madue prestasi tur dedikasi sane ageng ring sajeroning pangupaya nglestariang seni budaya daerah sane anut adung sareng kauripan Bali. Sang Palatra Nyoman Durpa, sane kajudi polih penghargaan, mawinan madue kawagedan kreativitas seni saha sida ngwetuang kahanan seni ring widang soang-soang, madasar ring ajahan agama Hindu. Sueca Bali TV.